Ke vikivikiʻia ʻa e ʻOtua, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. Ko e Tamai foki ia ʻa e manavaʻofa mo e ʻOtua ʻo e vaikauʻaki, ʻa ia ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi loto mamahi. Ko hoʻomou tali, Saame 23: ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Ko e ʻEiki ʻOtua hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ha meʻa. ʻOku ne tuku ke u tokoto he mohuku lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ne fakamoʻui ai hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. Pea neongo ʻeku ʻaʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ne ʻiate au. Ko hoʻo vaʻakau mo ho tokotoko, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e kātoanga maʻu meʻatokoni maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani hoku ʻulu ʻaki ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea ko hoku ʻapi ʻa e fale ʻo e ʻEiki ʻOtua ʻo lauikuonga. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, ʻOtua Taʻengata, fofonga hifo ki heʻemau kole ni. Koeʻuhi ko siʻi siʻo tokotaha ko eni, ko Pātele Line Folau Moeloa, ʻa ē kuo ke ui ke ne hiki atu mei he moʻui ko eni ki hoʻo ʻAfio. ʻOange kiate ia hoʻo maama mo e fiefia kae ʻumaʻā e melino. Tauange ke ne hao mei he matapā ʻo heli, kae nofo fakataha ʻo taʻengata mo hoʻo kau māʻoniʻoni ʻi he maama ko ē ne ke fakapapauʻi kia ʻĒpalahame ko hono ngaahi hako ʻi he tui. Maluʻi ia mei he ngaahi faingataʻa fuapē, pea ʻi he ʻaho lahi ko ia ʻo e toetuʻu mo e fakapale, fokotuʻu hake ai ia fakataha mo e kau māʻoniʻoni. Fakamolemoleʻi ʻene ngaahi angahala, pea ʻoange ki ai ʻa e moʻui taʻengata ho puleʻanga. ʻOku mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. Hūfaki e kau tengihia. ʻAlā Tamai, ko e ʻOtua koe ʻo e vaikauʻaki, tuʻunga ʻi hoʻo ʻofa mo hoʻo angamalū, ne ke liliu ai ʻa e poʻuli lōlō ʻo e mate ki he ʻata ʻo e moʻui foʻou. Fakafiemālieʻi muʻa hoʻo kakai ʻi honau loto mamahi, ke ke hoko ko homau hūfanga mo homau mālohinga. Ke ke toʻo meiate kimautolu ʻa e loto mamahi vale, ka mau aʻusia ʻa e melino mo e maama ho puleʻanga, ʻaki ʻa e pekia maʻamautolu ʻa ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. Naʻa ke ikunaʻi ai e mate, pea ʻaki ʻa ʻene toetuʻu hake, naʻa ke toe fakafoʻou ai ʻa ʻemau moʻui, tauange ke mau ʻalu fiefia ʻo fakafetaulaki kiate ia, pea ka hili ʻa ʻemau moʻui ʻi māmani, pea ne toe fakatahatahaʻi kimautolu ʻa e kau loto mamahi kotoa pē. ʻOku mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Mou kātaki ka mou meʻa hifo ki lalo. Ko e ngaahi fakaʻilonga ʻo e Kalisitiane. Ko e ʻuluaki ʻo e fakaʻilonga, ko e tēlango ʻo e toetuʻu. Ko e fakaʻilonga ʻo Kalisito kuo toetuʻu mei he mate. Pea ko e maama ia ki he moʻui ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻEiki, ko e ngāue tōtōivi mo ʻosikiavelenga ʻa Pātele Line Folau Moeloa, ʻoku mau tui moʻoni koeʻuhi naʻe falala ki he maama ʻo Kalisito. Ko ia e maama te ne tataki atu ia mei he mate ki he moʻui, mei taimi ki ʻitāniti. Ko e fakaʻilonga hono ua, Ko e tohi ʻo e ongoongolelei. ʻEiki, lolotonga ʻoku kei moʻui ʻa Pātele Line Folau Moeloa, naʻa ne mahuʻingaʻia mo feinga ke faʻifaʻitaki ki he ongoongolelei ʻo Kilisitō, ko e matavai ʻo e moʻui. Fakatauange ke talitali lelei ia ʻe Kilisitō ʻaki ʻa e tala ko eni ʻo e moʻui taʻengata. Toʻo mai ha kiʻi kupu mei he ongoongolelei. Ko e fakaʻilonga hono tolu, ko e kolosi. ʻEiki, naʻe tui fakapapau ʻa Pātele Line Folau Moeloa, ko e kolosi ʻo Kilisitō, ʻa hono huhuʻiʻanga, pea ko hono papitaiso naʻa ne tali ai ʻa e kolosi ki heʻene moʻui. Fakatauange ke ne ʻinasi leva ʻi he ikunaʻi ʻe Kilisitō ʻa e angahala mo e mate. Ko e fakaʻilonga hono fā, ko e Losalio ʻofeina ʻo Malia Tupu ʻImakulata, ka ko ʻetau Faʻē Tapu. ʻO hono Losalio, ʻa e ʻofeina ne foaki maʻa Pātele Line Folau Moeloa, ne fai ʻaki e tauhi ʻofa, felongoaki, femātaaki, mo e mamahi, ʻa e fiefia, ngaahi tuku kolōlia kotoa pē ʻa e faʻē ʻofeina ko Malia. Fakatauange Pātele Line Folau Moeloa, tataki atu koe ʻe he Tamai, ʻa e Tama, ʻa Malia, ʻa hono ʻAlo, ki he moʻui taʻengata mo e fiefia ʻo ʻitāniti. Ko e fakaʻilonga hono nima, ko e taʻovala ʻofeina. Naʻa ne tala ʻene moʻui ʻapasia, fakaʻapaʻapa naʻa ne fakahā ʻaki ʻene tokaʻi ʻa e moʻui siʻono kāinga, pea mo hono Tonga. Fakatauange Pātele Line Folau Moeloa, ko e anga fakaʻapaʻapa ʻa e ʻapasia ʻOtua, fofonga kāinga, ʻe fakafua mai ai ʻa e toʻukai ʻo e moʻui taʻengata maʻau ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e fakaʻilonga fakaʻosi, ko e nāunau naʻe fai ʻaki ʻa e hiki feilaulau ʻa e Misa toputapu, talu mei hono fakanofo pātele, ʻo aʻu ki he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, tau kātoa ai he efiafi ko eni. Fakatauange pea mo hoʻo hiki feilaulau ʻi he taʻataʻa pea mo e sino hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, ne fakanonga koe Pātele Line Folau Moeloa, manatua ai kimautolu, kāingalotu, Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niue. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻo meʻa hake leva ki ʻolunga, kamata ʻetau misa. huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻE kāingalotu, ko e ʻaho ke fanauʻi mo e ʻaho ke mate, ko e ʻaho ke fiefia mo e ʻaho ke mamahi, mo e ʻaho ke moʻui, ʻaho ke mate. Ko hotau fakahinohino ia, pea ko e talafungani ia ʻo e moʻui. Fiefia ai ʻeku fakafofonga atu, ʻEiki Katinali, kae ʻumaʻā e fanga tokoua pātele hono kotoa kotoa pē, ke talitali, loto fiefia, pea mo fofonga mālie ʻo ʻi heni ʻa e taha ʻo e fanga tokoua pātele, Pātele Line Folaumoeloa, kuo ne tūʻuta ʻi ʻapi ʻi he ʻaho ni, ka ko e ʻapi Malia Tupu ʻImākulata. Ko e hala fononga ia ʻo e moʻui. Ko e maʻu e faingamālie, ʻa ē naʻa tau mātā tonu ʻi he moʻui ʻa Pātele Line Folaumoeloa, hoko ia ko e mataʻikoloa fungani, ka ko ʻene kakano ʻa e folofola ʻi he moʻui. Pea ko e talitali ia kuo fai pea maʻa kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Ko Line ko e meʻa vaivai pē, tōnounou pē moʻui, ʻoku tau tefua ʻi hono pangai ʻi he ʻaho ni, ʻi he lotu pea mo e faikole, ʻa ʻene ʻaloʻofa pea mo ʻene faimeesi, ne talitali ia ki ʻapi, pea mo e ʻamanaki lelei, makatuʻunga ʻi heʻetau lotu, ʻamanaki ke tau fai ʻa hono momoi hake. ʻAho ni kuo ne tatau mai, kuo ne toe fū pē ʻa hono kava, pea kuo ne foaki mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pea tuʻunga pē siʻono vaivai, ʻoku kole ai e faimeesi ʻa e ʻOtua pea maʻana. ʻOku ou laveʻi pē siʻono kāinga ia mei Haʻamoa, ʻoku nau ʻi heni pea mo kitautolu. ʻOku ou fiefia pē ke u talitali ʻa kinautolu. On behalf of the diocese and the family, I would like to warmly welcome and acknowledge Father Line's Samoan ʻāinga, Tāfili and his family. Welcome and thank you very much for traveling from Samoa to pay your respects to our beloved Father Line, and also to preserve and maintain the bond of love that forged your families together. Tau hanga hake muʻa ʻo kole ʻa e fakamolemole ʻa e Tamai ʻOtua, Pātele, kae ʻumaʻā kitautolu ʻoku tau tutuʻu, koeʻuhi pē ka tau tuha pea mo taau, pea mo e feilaulau ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau fai ʻa hono momoi hake. ʻOku ou vete ki he ʻOtua Māfimafi, pea mo kimoutolu foki kāinga, kuo u angahala ʻaupito ʻi hoku loto mo hoku ngutu pea mo ʻeku ngāue, kae ʻumaʻā foki ʻeku taʻefai ʻa e fatongia naʻe totonu ke u fai. ʻIo, kuo u angahala, ko ʻeku angakovi, ko ʻeku angakovi, ko haʻaku pē angakovi. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he Sangata Malia ko e tāupoʻou ai pē, pea mo e kau ʻāngelo, pea mo e kau sangato fua pē, pea mo kimoutolu foki kāinga, mou hūfia kehe ki hotau ʻOtua. Tauange ke tō mai kiate kitautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne fakamolemoleʻi ai ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki ʻa kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. Tamai ē, ne ke ngaohi kimautolu ʻi hoʻo ʻīmisi, pea ne tali lelei ʻe ho ʻAlo ko homau Fakahaofi, ke ke fai tokonia muʻa kimautolu ke mau nofo mo moʻui faikole ʻi he taimi kotoa pē. Fakatauange ke mau haohaoa pea mei he angahala, ʻi heʻemau mavahe atu pea mei he maama ko eni, pea ke mau pātapata ai ʻi he fiemālie, fakataha pea mo e ʻAfiona. ʻOku mau kole eni ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ko e folofola, palōfita ko ʻAisea, vahe 10. ʻOiauē, ʻe ʻAsilia, ko e ʻakau ʻoku fakaai ʻaki ʻeku matalili. ʻIo, ko e mātā ʻoku nau toʻo ko ʻeku tautea. Toki ai ha puleʻanga mālualoi, pea u fekau ia ki ai, pe ha kakai ʻoku ou houhau ki ai, te u fai hono tuʻutuʻuni, ke vete mai ha vete, mo faʻao mai ha faʻao. ʻO tuku ia ko e meʻa ke malakekina hangē ko e pelepela ʻi he ngaahi hala. Ka talaʻehai ʻoku pehē ʻene fakakaukau ʻaʻana, Pea tala ʻe hai, ʻoku hā pehē ʻi hono loto? Ka ko e meʻa ʻoku ʻi hono loto, ke fakaʻauha mo tuʻusi ʻa ni kakai, hono taʻinga. He kuo ne pehē, ko e ngū ʻo hoku nima ni kuo u fai ʻaki ia, mo e poto ʻoʻoku, he ko e tama fakakaukau au. Pea u hikihiki ʻa e kauʻā ʻo e ngaahi kakai, pea u faʻao ʻenau koloa, pea u lī ki lalo ʻa e nofo taloni, ʻo taau mo e pulu. Pea naʻe aʻusia ʻe hoku nima ʻa e koloa ʻa e ngaahi kakai, hangē ko e aʻusia ha pununga, pea hangē ko e tufi ʻa e ngaahi foʻi manu ʻoku liʻaki, pehē kuo u tufi ʻe au ʻa māmani kātoa. Pea ko loto ke ai ha taha ke kapakapa, pe fakamanga, pe taukete mai, ʻo pole koā ʻa e toki kiate ia, ʻoku ne ʻapō ia, pe fakapupula ʻa e kili kiate ia, ʻoku ne kilisi ʻaki. Tā ko e tākalo ia ʻe he tokotoko ʻa kinautolu ʻoku hiki ia. Tā ko e hiki ʻe he mātā ʻa ia ʻoku ʻikai ko e ʻakau. Ko hono ō ia ʻe tuku atu he ʻEiki ʻOtua Sāpaoti ki hono houʻeiki ngeʻengeʻe, ʻa fakalilelila, pea ʻi he loto langilangi ʻoʻona ʻe tutu ha mōfia hangē ko e vela ha afi. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaleaki, Saame 93. ʻIkai ke liʻaki ʻe he ʻEiki ʻa ʻene kakai. ʻEiki, ʻoku nau laiki hoʻo kakai, ʻoku nau fakamamahiʻi ʻa e kakai naʻa ke fili. ʻOku nau fakapoongi e uitou pea mo e sola, mo tāmateʻi ʻa e fānau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tamai. Pea nau pehē, ko e ʻEiki ʻoku kui, pea ko e ʻOtua ʻo Sēkope ʻoku ʻikai ke tokanga mai ia. Mou fakatokangaʻi eni, ʻa e kakai fakasesele moʻoni, kau vale, ko ʻafē ʻe mahino ai kiate kimoutolu? kimoutolu. He ʻikai ke liʻaki ʻe he ʻEiki ʻa ʻene kakai, pe liʻekina ʻa ʻene kakai totonu. He ko e fakamaau ʻe toe fakahoko totonu, pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku angatonu honau loto te nau tali ia. Tokateu ʻo e Ongoongolelei. Ke tāpuhā ʻa e ʻAfiona, ʻe Tamai, ko e ʻEiki ʻo e langi mo māmani. Ko hoʻo fakahā e ngaahi misiteli ʻo e puleʻanga ki he longaʻi fānau. Tau ange, ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he Ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Mātiu ko hono 11 ʻo e vahe. Pea toki fai ʻe Sēsū ʻene lotu: ʻE Tamai, ko e ʻEiki koe ʻo hēvani mo māmani. ʻOku ou fakafetaʻi atu, koeʻuhi he kuo ke fakahā ʻa e ngaahi meʻa ni ki he kainanga ʻo e fonua, kae fufuuʻi mei he kau poto mo ʻiloʻilo, he ko ho finangalo ke pehē. Pea toe pehē ʻe Sēsū: Kuo tuku mai ʻe heʻeku Tamai ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne ʻilo e Foha, ko e ngata he Tamai. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne ʻilo ʻa e Tamai, ko e ngata he Foha, pea mo kinautolu kuo fili ʻe he Foha ke fakahā ange ia ki ai. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Lotu ia ʻoku fai ʻe Sēsū, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻOku ou fakafetaʻia e faingamālie ko eni, ʻEiki Katinali, pehē ki he Vika Seniale, hono fakakoloa au ki he efiafi ko eni. Pea ʻoku hangē ko e lau, naʻe ʻomai e koloa, hangē ko ʻeku sāsālue ʻoku ʻikai ke tonu ʻete laka mo e meʻa. Koeʻuhi pē ko e tokotaha ʻoku ʻai ke fai hono fakakoloa ʻaki ʻo fakafou mai he motuʻa ni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ko eni. Ka neongo ia, ko e ʻEiki ʻoku ne hanga ʻo tataki kitautolu, tau falala pē ki ai. Ke ivi e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne ʻomi ʻo tataki ʻaki kitautolu e fai fononga ʻoku tau ʻi ai. Pea ko ia ai, ʻoku ou fakatulou atu Pātele Line. ʻOku ou ʻamanaki ke u lea he vahevahe e folofola. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa ena ke hanga ʻo akoʻi mei ai kiate au. Pea kapau pē ʻe ʻi ai ha kiʻi fehālaaki he ngaahi teolosia, pea mo e ngaahi filosofia, mo e ngaahi fakaʻuhinga te u ʻoatu he pō ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ka tuku muʻa kiate au e faingamālie ko eni, ke fai hono tataki kitautolu ki he ngaahi folofola kuo ʻomi ke fai hono fakatātaaʻi mo hono talitali ʻaki ʻa hotau tokoua, ʻa e tamai, ʻa e kui, ko e faifekau, ko e palōfita, ko e kaungā fononga ʻo kitautolu, ko Pātele Line Folau Moeloa. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e manatu, lau ko ia e kau pisinisi. Pea ko e lau ia e kau pisinisi ʻoku pehē, ko e meʻa ko ē te ke kamata mei ai, pea vakai naʻa ʻi ai ha taimi te ke liʻaki ai. Neongo ai pē pe ʻe tupu ho pisinisi ʻo vaʻavaʻa he ngaahi tafaʻaki kehekehe, kae vakai pē naʻa ke hanga ʻo liʻaki e meʻa naʻa ke kamata mei ai. Kapau naʻa ke kamata mei he tuituisū, vakai naʻa ke hanga ʻo liʻaki e foʻi hui tuituisū. Pea kapau naʻa ke kamata mei ha kiʻi ngoue, vakai naʻa ke hanga ʻo liʻaki e ngoue ha taimi. Pea kapau naʻa ke kamata mei tahi, vakai naʻa ke hanga ʻo liʻaki ʻa tahi ha taimi, neongo ai pē pe ʻalu hoʻo pisinisi ʻo lahi fēfē he māmani ko ē. He ko hoʻo liʻaki pē ʻa e fanga kiʻi meʻa iiki ko ia ʻe holofa hoʻo pisinisi. Ka kuo ʻomai kitautolu, ʻo fai hono tataki ʻaki kitautolu he efiafi ko eni he ngaahi folofola, ʻoku ʻomai ke fai hono tataki ʻaki kitautolu he efiafi ko eni. Talanoa e palōfita he folofola ʻuluaki, ʻuhinga ko e nofo ko eni ʻa Siuta pea mo Selusalema, pehē ki Sīlia. Naʻe hangē ʻoku fehālaaki ʻenau fakafeangai ki he ʻOtua. Kamata ke nau hanga ʻo ului mai e ngaahi ʻotua ʻaitoli. Ka koeʻuhi ko e fānau kinautolu ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva he ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki leva ʻa Sīlia, mou ō ki hē ʻo akoʻi e kau meʻa ko ē ke nau poto, ke nau foki mai kiate au. Pea hanga ko eni ʻe Sīlia ʻo kāpui pe te ne hanga ʻo ikunaʻi ko eni ʻa e feituʻu ko eni ʻa Sīlia, pehē ki Selusalema, pea mo Siuta. Pea ʻikai ke ngata pē ai ia, hanga ʻe Sīlia ia ʻo toe fakaʻaongaʻi mo e ngaahi meʻa kehe. ʻO ʻalu leva ia ʻo nau hanga ʻe kinautolu ʻo liʻaki e ʻOtua. ʻUhinga ʻoku nau pehē kinautolu, ko e ikuna ko eni ʻoku mau fai ko eni, koeʻuhi ko e ivi fakaetangata pē ʻo kimautolu. Ka ko e palani ia ʻa e ʻOtua, ke fai hono feingaʻi ke ui mai mo fakafokifoki mai ʻa hono kakai. Pea nau hanga ʻe kinautolu ʻo ngāue kovi ʻaki ʻa e fuʻu mafai ko ia naʻa nau ʻi ai. Naʻa nau fai ʻaki e ikuna ko eni, pea nau hanga ʻe kinautolu ʻo pāusia e moʻui ʻa e siʻi kakai ko eni. ʻOku hanga hake leva e ʻOtua ki ai. Fakatokanga he palōfita, ʻAsīlia, ko au naʻa ku hanga ʻo fekauʻi koe ke ke ʻalu ki hē. Ka ko eni, kuo ke tuʻu hake pē koe ʻo tala ko e meʻa pē au ka ke hanga koe ʻo liʻaki au. Pea ko e meʻa leva ki ai ke ke tokanga. ʻOku ʻi ai e fakalea ʻe taha, e liliu ʻe taha ʻo e Tohi Tapu hē. Ke ke tokanga, he ko e toki eni kuo eneene atu kia koe. Ko e tala ʻoku ʻave he palōfita. Ko e hā e meʻa ʻoku hanga ʻe he palōfita ʻo talaaki pehē kia kinautolu, koeʻuhi ke fakaʻaaki kinautolu ʻoku ʻikai ko e ngaahi ikuna ʻoku nau fakahoko ʻiate kinautolu pē, ka naʻe meʻangāue ʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua ke nau ikuna ai. Pea nau ikuna pē, pea nau fakaʻaongaʻi halaʻi leva kinautolu ʻa e ngaahi mafai mo e ngaahi ivi naʻa nau ʻi ai, ʻo nau fakafalala pē ʻo tala pē ko e ikuna pē ʻa kinautolu ʻia kinautolu pē. Poleʻi pehē kitautolu he anga ʻetau fai fononga pea mo ʻetau moʻui. Tau faʻa kamata pea mo e ʻEiki. Pea e ngaahi ikuna heʻetau moʻui, pea kakakaka hake ke tau tuʻu moʻunga he ngaahi tafaʻaki kehekehe, pea ngalo e ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻoku fakatokanga ki ai e palōfita, he ʻi ai e ʻaho ʻe holoki koe, hūfanga he fakatapu, ʻe lī koe he pelepela tāmoloki ai. Ka ko e meʻa ʻe fai hono tataki ʻaki kitautolu he anga ʻetau fai fononga ke tau siofia ʻaki kitautolu ʻi heʻetau moʻui. ʻA e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi kalāsia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai kitautolu, ʻo ui kitautolu mo ne meʻangāue ʻaki kitautolu, koeʻuhi ke tau fakaaʻu ʻene ʻofa ki he kaungā fononga, ke fakafoki mai ʻaki kinautolu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻO tau fakaʻaongaʻi halaʻi kitautolu e ngaahi mafai ko ia, mo e ngaahi ivi ko ia, mo e ngaahi lelei ko ia, mo e ngaahi meʻaʻofa ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, tau ō pea tau polepole pē kitautolu ʻia kitautolu ʻo ngalo e ʻOtua ai. Ko e meʻa ʻoku feinga mai ki ai e folofola ʻuluaki ke fai hono tataki ʻaki kitautolu, mo fehuʻi ʻaki kitautolu he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku meʻangāue ʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Tau ʻiloʻi pē moʻui ʻa Pātele Line. Naʻe lahi e ngaahi meʻaʻofa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻene moʻui. Ka naʻa tau ʻilo pē meʻaʻofa mo e ngaahi talēniti kehekehe naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻene moʻui. Ka naʻa ne feinga pē he taimi kotoa pē, he kiʻi meʻaʻofa mo e kiʻi talēniti ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange fakaʻinasi ʻaki ia, ke fakafou atu pē ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakaʻinasi ʻaki e kaungā fononga. ʻI ai e niʻihi ʻi hoku palōkia ʻi Lapaha naʻa nau vahevahe mai hē, naʻe ʻi ai e halanga fononga ʻenau moʻui. Pea naʻe ʻi ai e taimi naʻe tau ʻi palōkia ʻa Line. Naʻe kau ʻa Line ʻo tokoniʻi ʻenau moʻui ke nau toe hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku kei ʻofaʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku poleʻi pehē kitautolu he anga ʻetau fai fononga. ʻUhinga ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaivia kitautolu mo fakakoloa kitautolu ngaahi meʻa kehekehe, ko hono ʻuhinga pē ke tau ō ʻo fakahaofi mai ʻaki hotau kaungā fononga. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe tō tautolu ia ʻo tāmateʻi ʻaki kinautolu. Ko e meʻa eni naʻe fai ʻe ʻAsīlia ʻi Selusalema, pea mo Siutea, pea mo Sīlia. Naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua e faingamālie ko ia maʻa kinautolu, pea nau ō nautolu ia, pea nau polepole pē ko e meʻa pē ʻanautolu, ko e ivi mo e mālohi pē ʻo kinautolu, pea nau siʻi tāmoloki kinautolu e fānau ʻa e ʻOtua, kakai ʻa e ʻOtua. Naʻe tukuange ke nau ō ʻo fai hono akoʻi. Ko e moʻui ʻa Pātele Line, naʻe pehē hē. Aʻu ai pē ki he sipoti hē. Kiʻi faingamālie ʻalu ki tōkanga hē. Vahevahe ki fāmili ʻe niʻihi hē. Naʻe haʻu ki heni ʻa Pātele Line ʻi he palōkia ʻamautolu. Naʻe sio hangē ko ʻoku mau nofo tuʻutāmaki, hūfanga he fakatapu hē. Tala mai leva ʻe Line, ʻai tau toutou fakaʻaiʻai e ngoue ke langa ʻaki e fāmili. Ko e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi talēniti naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi e kea, koeʻuhi ke fakaaʻu mai ai e ʻofa pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Tala atu ʻa e kau inu kava, naʻe ʻi heni ʻa Line, ʻi he ʻaho Tapu kotoa pē, ʻoku ne ui e kau Falefā. He hili maʻu pē misa ʻenau kiʻi houa ʻe taha, talatalanoa pea mo e kau Falefā, ē. Pea ʻi he taimi lahi, ko e taimi ko ē he faikava, talamai ʻe he niʻihi ia, mau faʻa hola mautolu ia. He ko e taimi faikava, ko e taimi fakahinohino lotu ia ʻa Line. Hangē ʻoku ʻikai ke nau enjoy ʻe nautolu ʻenau inu kava, he taimi ʻoku ʻoatu ai e fakahinohino lotu maʻa kinautolu he taimi inu kava. Ka ʻoku poleʻi pehē kitautolu, hangē ko e ngaahi talēniti mo e ngaahi meʻaʻofa kehekehe naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi e kea, naʻa ne lau pē ko e faingamālie ia ke fakaaʻu atu ai e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he kaungā fononga. Pea ko e meʻa ʻoku talanoa pehē mai ai ʻa Mātiu maʻa kitautolu he ʻaho ko eni, lotu eni ʻa Sēsū, ē. Hili ia ʻene siofia ʻene kau ʻaposetolo pea mo ʻene kau ākonga, sio atu, ʻoi, ko e motuʻa ko ē, ko e motuʻa toutai, ko e motuʻa tānaki tukuhau ē naʻe lau ko e tangata fai angahala, ē. Ko e motuʻa hā ē, ko e haua ē, hūfanga he fakatapu, ē. Pea siosio ʻa Sēsū kia kinautolu, he lēvolo naʻa nau ʻi ai he sōsaieti, naʻe fakaʻikaiʻi kinautolu he sōsaieti. Fakafetaʻi ʻa Sēsū ki he ʻOtua. Fakafetaʻi atu ʻEiki, he kuo ke hanga ʻo fakahā e ngaahi meʻa ni ki he kainanga ʻo e fonua, ka ke hanga ʻo fakapuliki ia mei he kau poto pea mo e ʻiloʻilo, mei he kau Fālesi, mei he kau fakakolā ʻa Mōsese, mei he kau sikalaipe mo e meʻa, ē. Naʻe ʻikai ke nau lava nautolu ʻo fakatokangaʻi ʻa Sēsū, pea mo e fakaafe ʻa Sēsū naʻe fai kia kinautolu, ʻi he ngaahi naʻa nau pehē kinautolu, nau poto pē kinautolu. Nau sai pē kinautolu, nau lelei pē kinautolu. Ko e kiʻi falukunga kakai naʻe fili makehe ʻe Sēsū ko ē ke ne meʻangāueʻaki, naʻa nau tala, ʻio, ʻoku liʻaki mautolu he liʻekina mautolu he sōsaieti. Pea koeʻuhi ko ʻenau tali ko ia, ʻoku mau halaʻatā he ʻoku fehiʻanekinaʻi pea liʻekina kimautolu he sōsaieti, ʻoku nau ʻoange leva e faingamālie ai ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa Sēsū pea mo e fakaafe ʻa Sēsū ki ai. Pea nau ʻomai leva Sēsū ʻo uho ʻenau moʻui. Taimi lahi kitautolu lahi e meʻa fakafonu heʻetau moʻui. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha kiʻi space ia maʻa Sēsū ai. Fakafonu mahalo e ngaahi meʻa fakapaʻanga, fakafonu e ngaahi meʻangāue, fakafonu mo e ngaahi fakavahavahaʻa ki he kaungā fononga, ē. ʻO ke fihifihia holo ko hono fakafonufonu ʻaki e ngaahi meʻa ko ia, ʻo ʻikai leva ke ke lava koe ʻo sio ʻo ʻiloʻi ʻa Sēsū, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe space ia maʻa Sēsū heʻetau moʻui. Poleʻi pehē kitautolu siʻi kaungā fononga, ē. Ka ko Pātele Line, ē. Naʻa ne ʻoange faingamālie maʻu pē ʻi he talēniti naʻe foaki ki ai ʻe he ʻOtua mo e ngaahi meʻaʻofa makehe naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai. Naʻa ne ʻoange maʻu pē space ʻa Sēsū ai ʻene moʻui. ʻOku aʻu ē ki he feohi fakasōsiale, ʻoku ʻi ai pē space ʻa Sēsū ai. Tau tutupu hake pē foki he palokia pē ʻa e pē ʻa Line ai, ē. Pea u ʻalu hake ʻo lātaki mo e meʻa, kiʻi fakaafe mai ʻa Line foʻi ʻaho pē taha, tau ō ki Tāpulu. Pea ʻalu eni ke toʻo holo meʻa, ē. Mātuʻu pē ka lolotonga pē Tāpulu, lele pē mo e ako lotu he Tāpulu, ʻio. ʻIkai ke toe ʻalu ʻo Tāpulu, ē. Lolotonga ʻetau ō ke tau enjoy ʻetau Tāpulu, haʻu ia meʻa, ē. Toki hū hake seminalio, toki ʻilo hono lelei taha ko e ngāue ke pehē, ē. Feituʻu kotoa pē, te te lava pē kita ʻave space ai maʻa Sēsū ʻetau moʻui, ē. Ka ko e moʻui ia he tokotaha ko eni, ē. Kole tāpuaki ka ke ʻomai ke fakaʻinasi kitautolu. He ko kitautolu ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻofa maʻu mai pē ʻOtua maʻa kitautolu. Ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa hanga kitautolu ʻo ʻoange ha space ʻa e ʻOtua ʻetau moʻui maʻa e ʻOtua. Fakafonufonu ʻe kitautolu e ngaahi meʻa kehekehe ʻetau moʻui. ʻI heʻetau fielahi, ʻo pehē ko e meʻa eni, ko hoku mafai eni mo hoku ivi eni e ngaahi meʻa. Ko e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai leva ke lava kitautolu ia ʻo foki ki he kamataʻanga. Ko e ʻOtua e kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē, ē. Pea ko e meʻa ia te tau survive lōloa ai he fai fononga ʻoku tau ʻi ai, ʻuhinga pē Ko ʻetau foki pē ki he kamataʻanga ʻo e naʻe ʻi ai ha taimi te tau hanga ʻo liʻaki ai. Naʻe pehē pē siʻi fai fatongia ʻa Pātele Line he fai fononga ʻoku ne ʻi ai. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi te ne liʻaki ai ho ʻOtua. Kole tāpuaki ko ena fakaʻinasi ʻaki, fakaʻinasi ʻaki kitautolu mo fakaivia kitautolu he fonongaʻanga ʻoku tau ʻi ai. Ke fakaloloto ʻaki ʻetau tui, fakafonu ʻaki kitautolu e mohu ʻamanaki lelei he fonongaʻanga ʻoku tau ʻi ai. He ko kitautolu ko e fānau pē kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko kitautolu ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea kuo ʻofa mai ʻOtua, ko e toe eni ia ko ē ke ke ʻofa ki he ʻOtua. He ko e ʻofa ki he ʻOtua, te ke ʻange leva ha kiʻi space ʻi hoʻo moʻui maʻa e ʻOtua. Pea ke manatuʻi pē ko e ʻOtua he kamataʻanga e fai fononga ʻoku tau ʻi ai. Kole tāpuaki ko ē ke fakaʻinasi ʻaki kitautolu. Hangē pē ko e ngaahi tāpuaki naʻe hanga ʻe Pātele Line ʻo fakaʻinasi ʻaki kitautolu lolotonga ʻene kei moʻui. Fakatau mo e tāpuaki ko ē ko hotau fatongia ia, ke hangē pē ha pulopula ke tau toe hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki hotau kaungā fononga, ke nau toe ofi ange ʻenau fai fononga ki he ʻOtua. Pea ko ia ko Sēsū eni ʻoku tau kātoanga ʻetau feilaulau ko eni, ko ia ia ʻoku ne fai fakafetaʻi. Ko ia ia ʻe fakamālō. Ko ia ia ʻoku houngaʻia hono talaki ki he ʻOtua ko e Tamai e ngaahi meʻaʻofa ʻoku fakaʻinasi ʻaki kitautolu. ʻIo, he kapau ʻe ʻi ai ha taimi te ke moʻui ngalo ai ʻo ngalo e kamataʻanga, mahino mai pē ʻoku ʻikai ke ke houngaʻia koe he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e talaki ʻaki ʻetau houngaʻia e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu heʻetau moʻui fonongaʻanga ʻoku tau ʻi ai. Pe ko e hā pē e kiʻi tafaʻaki ʻoku meʻangāueʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki, kehe pē ke tau hanga maʻu pē ʻo ʻave maʻu pē ʻEiki fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻetau moʻui ke ne tataki kitautolu. Pea ko ia ai fakatau mo e tāpuaki ko ia mo e kalāsia ko ia, ʻomai ke fakaʻinasi mo fakaivia ʻaki kitautolu, koeʻuhi ke tau ʻomai maʻu pē ʻEiki ʻo uho ʻetau moʻui, fakatatau mo e ngaahi talēniti mo e ngaahi meʻaʻofa kuo ʻomai maʻa kitautolu, ke fakafou atu ai ʻene ivi fakamoʻui mo ʻene ivi fakahaofi, fakaʻinasi ʻaki hotau kaungā fononga. Siʻi kāinga, ke tau hanga hake leva ki heʻetau Tamai Fakahēvani, ke tau kole muʻa ha tāpuaki pea maʻa kitautolu, kae ʻumaʻā foki ʻa hotau kāinga. ʻOku tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau lava ʻo fakaofiofi mai kiate ia, ka naʻe ʻikai ʻa e tui, ka naʻe ʻikai ia, ʻe fuʻu mafasia hotau loto ke matatali ʻa e faingataʻa ni. Ko ia ʻoku tau momoi atu ki heʻetau Tamai ʻOtua ʻetau ngaahi kole pea mo ʻetau ngaahi fiemaʻu. ʻA Pātele Line mei taimi ki he moʻui fakaʻitāniti, ʻe hoko ʻa Sēsū ko hono kaungāmeʻa mo e kaungā fononga. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e ʻi heni ʻa e ngaahi kāinga mo e maheni, ʻe lava ke fakamoʻoni ia ki he ʻafio ai pē ʻa e ʻOtua mo kitautolu pea mo ʻene ʻofa. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e mamahi ʻoku tofanga ai homau loto, ʻe lava pē ke nau toe fakafaingamālieʻi kimautolu, ke mau toe ongoʻi pē ʻa e faingataʻaʻia mo e mamahi, fiefia mo e mavava. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, tauange ko e fakamasiva ʻi heʻemau moʻui ʻi he efiafi ko eni, ʻe toe fakafonu ʻaki pē ʻa e ʻofa mei he kāinga pea mo e ʻOtua. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻEiki ē, Tauange ko e ikuna fungani ʻo e moʻui ʻa Kilisitō, ʻe māmālie ʻene ngāue fakamoʻui ʻi heʻemau moʻui mo ʻemau mate. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō ki hoʻo ʻofa mo hoʻo tokoni mai kiate kimautolu he ʻaho fakamamahi ko eni. Ke ke talitali fiefia ʻa mo e ʻofa ʻa ko hoʻo sevāniti, ko Pātele Line Folau Moeloa, pea mo ke fakanonga kimautolu ʻi he tui pea mo e ʻamanaki lelei ʻia Kilisitō, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea ʻoku tuʻunga ʻemau faitāpuekina koeʻuhi ko e maau ʻoku mau momoi hake ni ki he ʻAfiona. Momoi hake ni ki he ʻAfiona, he ko e fua ia e kakava ʻo e tangata mo e fefine kuo tō ki he kelekele. Tauange ke hoko ia ko e meʻatokoni fakalaumālie maʻamautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea ʻoku tuʻunga ʻemau faitāpuekina koeʻuhi ko e uaine ʻoku mau momoi hake ni ki he ʻAfiona. He ko e fua ia e fakaongosia e tangata mo e fefine kuo tō ki he fuʻu vaine. Tauange ke hoko ia ko e meʻa inu fakalaumālie maʻamautolu. Ke mou kole kāinga koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ki heʻeku feilaulau ni, he ko haʻamoutolu foki ia feilaulau. ʻEiki ē, tuʻunga he pekia ʻa ho ʻAlo kuo ke ikunaʻi ai e mate, tauange ke hanga ʻe he ivi ʻo e sākalamēnita ni ʻo ngaohi kimautolu ke mau talangofua ki ho finangalo, ʻo aʻu ki heʻemau mate. Tauange ke mau mavahe atu pea mei he maama ko eni ʻi he loto falala moʻoni ki he ʻAfiona, Koeʻuhi ke mau ʻinasi ai ʻi hoʻo ngaahi fakanongononga, pea mau ʻinasi ai ʻi hoʻo meʻaʻofa ʻo e toetuʻu. Hūfanga atu ʻemau lotu ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo Moʻui Taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē, pea mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona. ʻIa Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki, naʻa ne fili ke mate ka ne fakatauʻatāinaʻi e kakai kotoa pē mei he mate. Naʻa ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi kae lava ke tau moʻui pē maʻana ʻo taʻengata. Pea ko ia ʻi heʻemau fiefia, ʻoku mau hiva ai ki ho langilangi fakataha pea mo e kau hiva ʻa e kau ʻāngelo, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa hake ni ai kiate koe, ke ke ʻafeitaulalo, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino pea mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie maʻamautolu. ʻI he ʻamanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi, pea mo ne pākipaki, pea mo ne ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu ʻo ne toe fakafetaʻi. Pea mo ne toe ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lauʻikuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatua ai pē ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ho ʻAlo. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoi hake ni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hoʻo tauhi ʻi he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki. ʻOku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, ʻa ē ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hangai hifo muʻa ki he siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻo hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Leone 14, kae ʻumaʻā homau ʻEpikopō Kātinali Mafi, pea mo e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke ʻafio ange muʻa ki homau tamaioʻeiki ko eni, ko Pāteli Line Soloaumeoloa, ʻa ē ʻoku ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani. Tuku muʻa kiate ia hangē ko e kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia. Tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki ē, ke ke ʻafeitaulalo muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo ʻamanaki ke toetuʻu. Maʻa e kāinga pekia fua pē, koeʻuhi ke nau mātā hulungia ho fofonga. ʻAfeitaulalo muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai e moʻui taʻengata. Fakataha mo Malia ko e faʻē taau pōʻou ʻa e ʻOtua, mo Sangato Siosefa ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, mo e kau māʻoniʻoni fua pē, ne nau fakahōifua ʻAfiona ʻi lalo ni, mau fakavīkiviki koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisitō, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake eni ai kiate koe, ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻAki pē ʻa e ngaahi lea ko ē naʻe fai hotau akonekina ʻe hotau Fakamoʻui. ʻE homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke hoko mai ho puleʻanga, fai ho finangalo ʻi māmani, hangē ko ia ʻi hēvani. Foaki mai he ʻaho ni homau meʻakai fakaʻaho. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai hala mai kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ke mau hingá ki he fakatauele. ʻEiki ē, mau tangi atu ke ke fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻA feitaulalo ke toka ai pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga he tokoni mai ʻa hoʻo ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina ai mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē. Ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻE ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ange ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino kuo u foaki atu maʻa kimoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa hoʻo ʻEkelesia. Pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino pea mo e uouangataha ho puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio pea mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Siʻi kāinga, ke tau foaki atu ʻa e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e ʻĀkeno ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua pea mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ke monūʻia ā ka ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻikai taau ke ke hāʻele mai kiate au. Sino mo e taʻataʻa, fakakelesi kimautolu ʻo taʻengata. ʻĀmeni. ʻEiki ē, tuʻunga ʻi heʻemau tali e tukupā ʻo e moʻui taʻengata ʻi he ngaahi misiteli toputapu ni, mau tautapa atu ke ke faitokonia kimautolu ʻi he houa ʻo e mate. Tauange pea ke ikunaʻi ʻe Pātele Line Folaumoeloa e fili, pea ke tuku mai e fiemālie taʻengata ʻi he kolōlia ho puleʻanga kiate kimautolu pea mo ia foki. ʻA ia ʻoku mau kole eni ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Fakamālō lahi atu kimuʻa heʻetau fakaʻosinga ʻetau kātoanga litusia. Tuku muʻa ke u ʻoatu e fakamālō ʻuluaki, Lady Fane Fakafanua, siʻene meʻa mai ke fakalāngilangi ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni, ka ko Pātele Line Folaumoeloa. ʻA e hounga ia ki he siasi, ʻa e fōtunga lelei ʻa hoʻo meʻa mai, neongo e tatali fuoloa, ka ʻoku ke tuku tatali pē. Hangē ko e hiva naʻa tau toki fanongo ki ai, ka ko e fou pē ki ʻapi. Pehē ʻene foki mai ki ʻapi, ki he ʻapi ʻo e faʻē. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e fakafofonga atu e fakamālō ʻi he feituʻu na. Fakamālō atu, ʻoku ou tui ʻoku tokolahi siʻi fanga tokoua pātele, pātele puleako, pātele ua ʻe tolu, molemole ʻe ua, pātele ʻOkusitino, ʻa e pātele Father Varamo Tovarua, from Fiji as well, is here with us. Naʻa ne puleako ia hili pē ʻa e puleako ʻa Line. ʻI heni pea mo Jonathan Harold, ʻi heni pea mo Pātele Valu, Kautaha Malia, Pātele Soane Vahe, Chaplain ʻa Nuʻusila. ʻOmai siʻi kau muimui folau kotoa mai he sino ʻo e pekia mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, pea pehē ki ʻAmelika. ʻOku fiefia ʻaupito ke talitali lelei ʻa kimoutolu. ʻApongipongi na, ʻi he taimi 7. Fakaʻamu ia ke tau fononga pea mo ia ki he palokia pea, pea fai ai hono misa fakamāvae, pea siʻene siʻi telio ai pē ʻi Pea. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki.